Nahinaholongan damang dainang hurian itu hatta jalot tama barita na ulisan hata ni debata di parminggota di bagasa tikyon taparade marohata martanya kita dame ni debata na sumurung sian salhu naroha ima na mga ramoti mga rajay ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai mananginangi dohami di hatami di bagasa tikyon ali Jehovah debata ama anak dotod di porbadia pakulingi mahami ay marhite hatami do boton nami nani halomohon ni roham si hanguluhonon nami asa hobar tu hatam jalanani halomohon ni roham ngulu nami takas maparguguam muhami laho mangalapati makaporsiay doho makanguluhon hatam di bagasan todim mananginangi dohami pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Barita naulisan hata di debata mangatoi dohot mamakuling hita tangi honot tamay sa Jesaya bidu 90 ayat sada 1 Esia. Jesaya 90 ayat sada 1 Esia tapay hutihut ma. Songnon tar surat disi. Songgop do tuau tod dini Tuhan Jehovah ala naung miniahan di Jehovah au mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol marsuru au pauliuli halak parroha na bujuk manitikon haluaon tuhalak na tarhurung doho tuhalak na tarrate buha ni hurungan manitikon tahun para sinrohaw siya Jehovah dohot ari partubolon ni debatata mangapuli saluhut halak namarsak roha laho pahisahor roha ni halak namarsak di Sion mangalehon tunasida tuppal sikat ni sirabun miak las ni roha sikat ni arsak ni roha ulos namarhadohoan sikat ni toddi natahuton gabe targuar na sida hariara hatigoran suasuanan bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi nasidama paulihon aka naung ledeng tarulang aka naung tartaban di Narobi nasida musay pajongjokon dohot pay baruhon huta na tartaban aka naung tarulang mar sudut-sudut jadi halak ruwar jongjong marmahad dorbiana jala aka anak ni halak sileban pangulamuna dohot tukang porlak anggur muna alay anggo hamu targowar akamalim ni Jehovah parhalado ni debatata dohonon na tuhamu sinamot niaka bangso parbigu panganom muna jala hasangapon nasida do suluhon muna sikat ni haurahom muna naselaon jalomu silopit jala alini halesehon haeleson marulupulup nasida di partalian nasida di baheni silopit do tian nasida di tano nasidai ikom maruli las niroha saliling-liling na di nasida ay audo Jehovah naholong roha di hati goran alay na magigi mida tabat-taban pangarupaon sailehonokku do upanasida di bagasan hasitongan jala pahotokku tunasida padan saliling-liling na jala tarbarita dia kabangso parbigu pinoparnasidai jala anak nasida di tonga-tonga niya kabangso suri halak na marnida nasida tadaon nama nasida do pinoparni na pinasupasu ni Jehovah ido sahat na salom na hinaholongan damang day ng hurian ito hataha ang ginapinaribot oras ma dihita salhuna di parminggota di bagasa tikyon sahak barita na uli siya Jesaya bidu 90 ayat sada 1 Esia tongod di minggu ta minggu Trinitatis manang hasitulu sa daw ni debata na marujahat di padohan mamaritahon taon para sinirohaon ni debata mamaritahon taon para sinirohaon ni debata memberitakan tahun rahmat Tuhan totua kadamang do denang lasiroha do masa di hati hana tabige yate tarumbo bimolo di partikian nuengon manang tongon di bagasan akana masa go paru kilo do hamaulo kita gudang akasi pikiran gudang kahasusan na taalup ya kadamang do denang na pasti tung tahawas so jalata hasihol hodo asa majalo hita di asini roha barita nauli doi diau di hamunang dihita saluhutna molo tatagihon barita namadok mamaritahon taon para sinirohaon ni debata boha di bagasa tikyon tarrajumi jala tarjaloho do akadamang doho dena pabuat tau para sinirohaw diho nang sadaryon ay nakulan na juloy masate di zaman ni si Jesaya manotong do tau para sinirohaw ni di bagasa Tuhan ni jalon niya kana porsea di bagasan nguluna amin
Tutu tapar hatopot do jot di bagas sang ngulut tau nate. Dan adok kita nabui so mangadu pihak kahamolo do aka paru kilon. Ay hamolo do paru kilon ni ngekon adu paninasajol mai. Holanon songod dia hita mangadupi bodo hita mangadupi di bagasa kaporsiaon, bodo iwa ngadupi di bagasan gugu, bodo hita mangadupi di bagasa pangurupion di debata, bodo pakilalah nota ya kadamang do denang, ay sudah do hita mangadupi hamaulo do paru kilon. Dan kadang nasu mangadupi bawa do buru-buru, na matua do danak pe, na mora do na pogus pe, aka parjabatan do aka rakyat biasa pe, na pasti adong do hamaulo dia do pi. Alanya kadamang dahok denang na masyaallah kita nang dijamitat di bagasat tikyope di pabotohod do tuhita marhite jesaya no pulsada patuduhod doi pabua bangsa Israel na tongon di bagasa paru kilo do hamolo nang penaung mulak na sida siya kabuang Babel tutunung nga salepu panggonggom yon di Babeli di nasida ngay bulus nasida pabua na tartabani nasida di Babel sahat nasida dibuat tu Jerusalem. Alaya hamana masak kadamang dohok dainang. Jok do memang ngulu nate senirip pudo par unikan HP par gadongan. Senirip pudo par saulia KP par dangoran. Ido na masa di hati hai di rohani bangsa Israel. Dipikir do mula nunga satu Jerusalem nunga be bagasan di bagasan 20 delas di roha. HP di bereng nasida mah di baru mula kina sida sakabuang Babel di bereng mah sudah aka reruntuhan tembok-tembok Jerusalem nang segoi nang marosaki. Bagas joroi pe nunga marengse do aka bagas nasida pe iko pikiran nasida o mana masa kadamang doho denang dia rupi nasida asa boban naborak do masa dia rupi nasida dina mula nasida sian habuangat Babeli na kita pe jok dora masa songonia te niripu do na pahusor hongulu iba merek sian hutan iba HP sahat di pangaratuan gudang akasi pikiran ale kadamang doho denang begi ma barita nauli sian hatani debata dang maul di debata makosing dohok makusor ngulumi. Ay ido na masa kadamang dohok dainang di bagasan ngulu ni bangsa Israel. Hobbar tu jamitata di bagasan tikon. Atik pe adong aka hamolo ni dia do pinasida. Songoni aka situasi do kondisi di Jerusalem. Songoni do aka nang di parngulu sosial pe ada tekanan. Siat dongan nasida sabangso dang adong aka hati gora jupang nasida. Balik sa adong aka panggosa-gosaon. Adong do halak di siat ya kadamang do denang justru gabi makail diaek na gito rate. Di situasi na songoni saya mengalului pangomo anaka na moraya te. Di pasaliho na kahepeng na alay gabi manggosa-gosa ngulu niya kana pugusi. Dang tarbayar na gabi ikong gabi tuhurungan jabar na te. Aka hatigoran buy gabi lipe. Hola nalani situasi na songoni ate kadamang do denang. Alanya kadamang do denang sada barita nauli di pasahat tu bangsa Israel. Adong pangapulion, adong barita napahisahon do napahisarhon roha do pamatang nasida. Didok dinubuatan ni panurirang Jesaya. Didok songgop do tuautod di Tuhan Jahoba. Ala naung miniahan ni Jahoba au mamaritahon barita nauli tuhalak na dangol marsuru au pauliuli halak parroha na bojok. Manitikon halua tuhalak natar hurung doho tuhalak natar rate buha hurungan omma situasi ia kadamang doho dainang bangsa Israel na di bagasan pardangolan bangsa Israel na di bagasan rohana bojok bangsa Israel di bagasan ngulu natar hurung jalan natar rate ima situasi alai tu situasi na songoni di borhati Jahoba sibuah barita las ni roha di pasahat barita panurirangon sian si Jesaya asa dititikon tahun para sinirohan di Jahoba dohot ari partubulon ni debata mangapuli saluhut halak namarsak roha adong dua hal neko sulahononna ima mamaritahon tahun rahmat Tuhan dan hari pembalasan Allah bagi orang yang hidup dalam yang melakukan ketidakadilan akadamang dohot denang ido na parjolo di pabakit debata naposona laho mamaritahon tahun para sinirohaon mabuan barita haluauni imana taida di ayat sada 1 ayat 2 mamaritahon barita las niroha di dok panurirangi songgop do tuautod di ni Tuhan Jahoba
Berarti takas do di siak kadamang dohok denang pabua naung pinapulik naung miniahan ni Jehovah ibana laho mamaritahon barita las ni rohai. Takas do kadamang dohok denang ya idaot tadi siate pabua dang manotong debata molo pedi paluas ibana roha molo do paru kiloni alai dang manotong debata pasobuhon doho paluason di bagasa sitaono do aka paru kilon akanani asian doho akanani haholonganna tu hope songoni do tuau tu hitanang saluh na kadamang do dena molo tadu pipiakaha maulonia kadamang do denang ingot ma Tuhan pasti berikan kekuatan. Iko sahat do barita nauli barita haluau ni hinda binoan ni panurang Jesayai tu bangsa Israeli sahat inang tuau tuhamunang tu hita saluhna di hatiha na mangarupi sitaono do paru kilonok kita kadamang do denang ikon takasma hapor seota barita haluau ni sahati tuau nang tuhu hita saluhna ai tuau tu hita nang tuhamu saluhna tu portibio dititikon do tahun parasin rohani bahwa Allah tidak pernah tinggal diam melihat umatnya, apakah itu dalam penderitaan, dalam kesusahan, apakah dalam penindasan oleh orang lain yang melakukan ketidakadilan dan ketidakbenaran. Dua hal patupon ni Jehovah laho manitikon para sirohausya Jehovah alai laos memaritahon bahwa Tuhan akan berperkara mengadakan pembalasan. Jadi ada penghiburan sekaligus juga akan ada pembalasan. Penghiburan bagi orang-orang yang dalam penderitaan dan kesusahan itu dan pembalasan kepada orang yang melakukan ketidakadilan dan ketidakbenaran bagi orang yang mengasihi Tuhan. Alanya kadamang dohok denang takasma marhite-hite jamitat tadi bagasa tikyo di pabor hak Jehovah dimiahi odo disurirakon panurirang Jesaya laos botot tadi nasinurakon ni panurirang Jesaya nungga digohi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ai ido akadamang dohok denang natabigi di hatiha Yesus sahat di perguruan manang di sinagoge ni halak Jahudi di hatiha naro Yesus madapoton nasida di jahahon Yesus di Lukas 4 ayat 10 lalu 120 sadayate takas disi akadamang dohok denang di Yesus pabua iba nama manggohi nasinurakon disi Jesayai iba nama manggohi pabua iba na naminiahan ni debata alania kadamang dohok denang di Yesus Kristus sudah dapat toi haluau niate si Yesus Kristus sudah dapat to barita na paluahon dohok barita las ni rohai tu iba nama pasahat parsoriomi iba nama hapor siai ai holan diba na dodong haluaon ido banero iba na nuaing gok ma hataon ninna nuaing gok ma hataon ido didok akadamang dohok denang di Lukas opatiate pada hari ini genaplah nat sini artinya tahun rahmat Tuhan tahun parasin rohani tahun pembebasan jupak kita me di bagasan Kristus sih ia siapa dosa doi di mana doa dong jalota hasesan di dosa di mana doa dong panubusio nih di dok songo bangsa Israel ya di natar hurung alanyaka parutangan alai takasma marhite-hite panurirangoni ikob jupang ma tahun jobel tahun pembebasan tahun pelepasan tahun napaluahon senaka parutangan tahun paluahon senaka hauma natar borot ido ate di imamat itu lu Musa bidu 25 imamat ate alanya kadamang do dinang di bagasan Kristus dui digohi jala di do Yesus do hari ini saat ini genaplah firman ini ketika dibacakan nani do ni si Jesaya nak kinani akadamang dohok dainang imam baritalah siroha tapi yang saya sada sahatu ayat 2 namangihut taihuton di ayat tolu sahatu ayat 4
tahun rahmat Tuhan, tahun para sinirohau bari ita las nirohai. Didok bahwa Tuhan akan mengubah, Tuhan akan memperbaharui. Paubaun ni debata abuninna gabe bahenonna majalo mahkota abuhian digotihoni marhite-hite tuppal ido didokonate asa tung takas mangalehot tuna sida tuppal sikat ni sirabun. Jadi sirabun haleaon, sirabun kehinaan, sirabun arsak ni roha gabe digotihoni dohot tuppal manang mahkota. Miyak las ni roha, sikat nyarsak ni roha. Ulos namar hadohoan sikat ni toddi natahuton. Gabe targoar na sida hariara hati goran. Inilah yang dilakukan oleh Tuhan. Odo barita las ni rohai. Pinasahat ni panurirang jasaya. Tuhalak Israel na baru mulak siya kabuangan ni. Dipasahati ng tuaw, tuhamu lang tuhita saluhna. Holad di bagasan Kristus doi bui masa. Di patupa debata. Boya dong parhosingan, boy parhusoran, ada pemulihan. Gabe majalo tuppal hita, abulni sirabuni. Gabe majalo las roha hita, abulni arsak ni rohai. Gabe maruluson ulus namar hadohoa kita, alus abulni toddi natahutoni. Hanya di dalam Tuhan itu bisa terjadi. Tuhan mengaruniakan kepada kita perhiasan ganti abu, minyak untuk pesta ganti kain kabung, nyanyian pujian ganti semangat yang pudar, sehingga orang akan menyebut pohon terbantin, pohon kebenaran, tanaman Tuhan untuk memperlihatkan keadilannya. Di debata Jehovah dui masa parhosingan doho parhusoran dingolui. Dia memulihkan kita, dia mengubah kehidupan kita. Jadi dang bodoh tak nganasip pusongonon. Ate, dapat tortusi dohono tamolo tado pia kahamoloni ate kadamang dodena. Selagi Tuhan masih memberkatimu, selagi engkau percaya kepada Tuhan, Dia sanggup mengubah dan memulihkanmu. Tarpatu paibana do pahusor honggolumia kadamang dodena. Dang liling pasobon naho madok niripu parhunikan HP pargadongan, niripu parsaudia KP pardangoran. Botoma di dalam Tuhan boy masa adilo nahinan ada kadangan saunari pangido-ido nahinan gabe pajaloan doho pangidoan saunari. Di dalam Tuhan itu Bapak Ibu Saudaraku, dan tidak terlalu sulit bagi Tuhan untuk melakukannya. Ido nataida jalaido diperbaga debata ido nanaing patupon di debata di tahun rahmat Tuhan. Inilah tahun rahmat Tuhan Bapak Ibu Saudaraku. Ya, bagiku, bagimu, bagi kita semuanya. Di dalam Kristus kita boleh menikmati tahun rahmat Tuhan itu. Alania kadamang do denang di bagasan ibana do, boy dapotmu, boy jalo ommu, jala boy pakilalahonommu, parhusoran ninggului. Asa adilo nahinan hadak kadangan saunari. Pangido-ido nahinan gabe pangidoan saunari. Pajaloas saunari. Engkau menjadi orang yang berwibawa, engkau menjadi orang yang terhormat. Engkau mungkin terhina selama ini. Engkau mungkin terlalu direndahkan selama ini. Tidak dipandang. Hanya dipandang dengan sebelah mata Bapak Ibu Saudaraku. Tapi di dalam Tuhan engkau bisa dipulihkan. Hidupmu bisa diubahkan. Tarpahu soribana dia kadamang doh denang ido di bari tahun. Di tahun parasin rohani. Jala ido Nabi Nuhan di Yesus. Kita bukan lagi orang yang terdakwa. Tapi kita adalah orang-orang yang sudah diselamatkan. Namangihut na patuluho na kadamang doho denang berengot na mulai di ayat di persagine sian ayat 5 sahatu ayat 6. Takas Tuhan akan memberikan identitas baru dan peran baru bagi kita. Di ayat 5 sahatu ayat 6 takas boy masa di hita. Peranan doho identitas na baru. Luar biasa pembahanan di debata. Mulut aja di ayat 5 1 yang Tuhan memberikan identitas dan peran baru.
Tuhan memberikan kehormatan dan kita bukan lagi budak, bukan lagi hamba, tapi kita menjadi imam. Gabe malim ninna hita. Ido ridok konate. Gabe malim. Halak luar jongjong marmahat durbiam jala aka anak ni halak sileban pangulamuna doho tukang porlak alayang gohamu targuar aka malim ni jahuba parhalado ni debata. Sinamok ni aka bangso perbigu panganom muna jala hasangapun nasida do soluhom muna. Mati aka damang do denang asa tarapul hita, asa semangat kita, asa bangkit kita ke damang do denang. Satokin dang maol di debata pahusor hongoluto nate. Boy gabi aka bangso siliban gabi aka hatubata. Kalau di bagasa Tuhan boy masati aka damang do denang. Hatubakian alay gabi marhatubam manuaing. Hambahian alay gabi memperhamba nuai. Kalau di bagasa Tuhan dui masa ruar jongjong marmahan durbia muna jala aka anak ni halak sileban pangula muna doho tukang porlak anggur muna halak gabe pangulata. Luar biasa itu Bapak Saudaraku. Tuhan yang bisa mengangkat hidupmu, Tuhan yang boleh menaikkan hidupmu. Odo luar biasa hagu godo hasone Tuhan. Bui masa dia kadamang doho dena asa dang pasobon na huliling dia kasih tahu do paru kilometer ima pangapulio tuho ima pangapulio hita di tahun para sinrohau ni hola di bagasan hasito lusa daun ni debatadoi masa ai waso ni hasito lusa daun ni debatadoi gabe macalo hita di sesongoni akadamang doho denang datuk somarulu pulup daging do dita teh adang di pasob bude bata hita terus ngulutom merduk dosa teh di bagasan kehinaan terus alay tarpahuso debatado ido asa unang madeleho molo pesipata mangadupi songot tobui ate songot tobui enak sudah buhuna jalan sudah ruasna alay sipata buhu sipata ruas sipata buhu sipata ruas ate ido nama asa di bagasan nguluton alay dang maol debata pahosik kon ngului hita pe molo sohaposak kita di pasu-pasunai murado saton nesak kita mulu dak kaposak kita dia kasih leon itu hani murado tar hosing ne buaton nesak kita alanido kadamang doho denang asatung takasta argahon asini rohani debata di bagasan ngulutai bagian napapato na kadamang doho denang didok bahwa Allah menjamin keadilan dan dia mewariskan warisan yang kekal. Allah menjamin keadilan dan dia mewariskan warisan yang kekal. Hidup banda di doa kadamang doho denang takasi taida mulai san ayat pitu satu siap. Sika ni hauraho muna na laon jalo muna silopit jala alini haile son muarolo pulot nasida di partalian nasida. Di bawah ini silopit do tiano nasida di tanah nasida ikom maruli las niroha saling liling na di nasida. Inilah keadilan Tuhan. Ai audo Jehovah ninna Tuhani. Naholong roha di hati goran. Aku Tuhan mencintai hukum dan membenci perampasan dan kecurangan. Aku akan memberi upahmu dengan tepat dan akan mengikat perjanjian abadi dengan kamu. Itu firman Tuhan yang disampaikan oleh Nabi Yesaya ketika berita sukacita itu disampaikan. Pabua naro Mesias ni debata. Nami niahan nani urapan ni debata manitiko tau para sinrohani dia pitu do sia di dok debata napa jongjokon hati goran jalan napa hoton padan hati goran niate pajongjokon doho pahoton padani ido baina di parbaga debata do di dok di ayat siai ikut tarbarita tu bangso parbego akapino parnasidenin jala anak nasida di tonga-tongan ya kabangso sudah halak namar nida nasida tado nasida do pinoparnya ni napi nasupasu ni debatado ninna akalamang do denang bukankah itu yang menjadi kerinduan kita mar pinopar natar pasu-pasu kita
Jalido di papatar bangsa Israel. Rasa saat roh di bagas tikon nate. Tutu do nasida. Opu nasida naung tarpasu-pasu. Doh nasida saat roh di bagas tikon manean pasu-pasui. Tarbarita bangsa. Me do bangsa ali tarbarita. Berpengaruh dalam dunia ini. Dan budi pandang enteng nasida teh. Naung pinasahat ni debata. Pabuan naung miniahan ni debata nasida. Jalido akadamang dohok denang. Nanaeng gabi apul-apul dia di hamunang dehita. Ido pakirimot tak kadamang dohok denang. Rodi sudut tai, sudut nauposo aka generasi ta, aka pino partai naing nian baru lidi tua. Naing nian siuduti aka pasu-pasu nasian debata. Asaboya kadamang dohok denang memehon barita na uli tu nasida. Memehon hapolinon ni haporseon itu nasida. Anggogotap do di beko basa-basa ni Tuhani dang sahat tu nasida dang diwaris soko haporseon itu nasida. Bohama pajalon nasida di pasu-pasu ni Tuhani. Bohama benon nasida menguruti do manuruson na pinarbagan ni debata. Bohama molodang di patiat toko tu nasida haporseon ni. Haluau ni dang di patiat toko. Gurang no injol masih hola kepeng di patiat ton nate. Hola ni diwarison. Hape ya haporseon na dang di patiat ton tu anak konna. Akadamang dohok denang. Aka pinopar na terpasu-pasu ima pinopar nama jalo tiap tiana sen natorasna ima haporseau do haluau do hanguluani. Akadamang dipaingot tua tuhamu nang tu hita saluhutna. Tahun parasini rohau ni sahat roh di bagasa tikion jalo otta doi. Tahun parasini rohaun natini tikon ni panuirang jesayai. Nungga digohi Jesus sih. Los didok pabuah hita do hamalimon naraja. Ido dokon isada Petrusiat ya kadamang dohok denang. Hita do hamalimon naraja. Asa di bagasan hamalimon naraja sebagai imamat yang rajani gabebo hita. Saluhut na talup mamari tahun parasini rohauni. Saluhut na hita talup maka tidak kut Tuhan. Saluhuk na hita talup martangiang tutu hatai. Alania kadamang dohok denang. Jangan sia-siakan tahun rahmat Tuhan ini. Argahum may. Hanguluhum may. Jalapapatar may. Ingot ma. Di bagasan Kristus nong manggohi dohok nong patupahon tahun parasini rohauni. Di pasaha doin maing tuau tuhamu nang tuhita. Alania kadamang do denang bari tahun ma tau parasini rohauni tong. Unang mate di tanganmu tahun parasini rohauni. Unang mate di tanganmu pasu-pasui. Unang mate di tanganmu haluauni. Alai buam ma bari tahun ma. Ai hita hamalimun narajado hitan main. Kita adalah imamat yang rajani yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. Kita adalah yang ahli waris daripada Tuhan atas tahun rahmat itu. Maka beritakanlah itu kepada dunia ini. Maka engkau akan bersuka cita senantiasa dalam kehidupan. Amin.